Nadolig! Goleuadau! Goleuadau Nadolig! Nadolig oleuadau? Pob Nadolig mae pobl yn hoff o ddathlu gŵyl flynyddol y Nadolig drwy fwyta bwydydd arbennig sydd ond ar gael yn ystod gŵyl flynyddol y Nadolig. Twrci! Gwisgo siwmperi traddodiadol y Nadolig. Rad! Ac offrymu anrheg i Elin fel neges o ewyllys da. Ond wrth gwrs, gwir bwrpas y Nadolig ydy rhedeg i fyny'r atig i nôl goleuadau er mwyn tartio'ch tŷ i fyny. Digon o fylbs i wneud i Blackpool wrido! Ac am fod gŵyl y Nadolig yn disgyn ar ddiwedd mis Rhagfyr eleni, dyma'r esgus perffaith i ni gael golwg bach ar fylbs, strobes a cheirw plastig gorau Gogledd Cymru! Felly, lights, camera, action! Wow, sbia, gola, gola dolig! Dyma ymdrech lew o wlad y ceirw, ond coeliwch neu beidio, nid ceirw go iawn mo'r rhain. Maent i gyd wedi eu creu yn gelfydd yng nghefn y tŷ, mewn lle tebyg i weithdy teganau Siôn Corn, ond yn lle teganau ceirw bach pren, doniol, a rwan maen nhw'n sefyll yn rar ffrynt yn y tywydd mawr a môr o oleuadau. Dyma chi dŷ bach digon del, wele'r baban Iesu yn ei breseb, wele blu eira wedi eu taflunio ar y wal. Beth mae'r tŷ yma yn ei ddysgu i ni yw fod yr arfer o drymio erbyn hyn wedi cyrraedd y tu fewn i dai. Dychmygwch! Sbiwch! Elvis! Dyma ogof o Nadolig Siôn Corn ar Elvises. Ha! Jôc! Wele goeden a'i llond hi o fobls Elvis. Hosan Nadolig Elvis! Pob dim Elvis y gallwch chi ei ddychmygu. Ac yn goron ar y cyfan, Graceland. Mae Plasty'r Brenin yn cael big thumbs up gen i, ac mae'r casgliad yn ei gyfanrwydd yn gwarantu na fydd na un Blue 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 Christmas yn y tŷ hwn y Nadolig yma. A dyma Nadolig synnu dir go iawn, cyfieithwch. Campwaith o drydan a Nadolig wedi ei chwydu dros dŷ bach diniwed yn y modd mwyaf chwaethus. Sylwch fel mae pob modfedd o'r waliau gwyn wedi ei gorchuddio o'u corun i'w sawdl, neu o'u draen i'w landarns, gyda symboliaeth lon o'r Nadolig Cymreig. Yn ôl pob sôn, mae yna gymaint o oleuadau ar draws America, mae'r gwahaniaeth i'w weld o'r gofod. So, t'mo, calm down, ia? Bloody hell! Ffoniwch Las Vegas achos mae rhywun wedi dwyn ei bulbs. Dyma bencampwyr goleuadau Nadoligaidd yn wir. Fy ffefryn i o'r casgliad gwallgo yma ydy'r seren o dan gwyllt fri uwch ben. Dychmygwch y bil electric! Fun fact i chi blantos, mae set o oleuadau ugain bwlb mawr yn cael ei ddefnyddio dros y Nadolig yn costio tua 11 punt a 26 ceiniog. Ar y llaw arall, tydi rhesiad debyg o fylbiau newydd Swish LED ond yn costio 16 ceiniog, so gwell defnyddio LED. Felly dyna ni, fy nghyfeillion euraidd o drydanol. Dyma ffarwelio drwy ddymuno Nadolig llawen, lliwgar a llachar i chi gyd!